Hér sýn ég hvernig hægt er að bóka Zoom-fund inni í Outlook. Það er búið að setja upp plugin, Outlook-plugin. Og þá fær maður þessar hérna tvær stillingar, eða hérna þessar tvo möguleika hérna uppi. Og ég get smelt hérna á schedule a meeting og nú ætla ég að bóka fund sem er klukkan 5 í dag. Og ég fer í gegnum stillingarnar, ég ætla að bóka mitt persónulega fundarauðkenni, ég hefði líka getað að láta kerfi búa til. Ég ætla ekki að hafa lykilorð á fundin og ég vil að vídeoa mér, byrja on og líka á þáttakendum og ég ætla að nota computer audio. Og þá segi ég bara halda áfram og segi ok við þessu. Og það gerist ekki hérna stundum í Outlook að þá kemur strax upp fundurinn, en hérna í þessu tilfelli þá fekk ég því að bjóti fundin með hana viðbótin sem smelt á að náðan, þá fekk ég þessa hérna tvær vitur, add a Zoom meeting og settings. Þannig að hérna smelt ég bara á fundina og þá kemur í locations og staðsetninguna, þá kemur vefslóðin. Og hérna fyrir niðri kemur fundin og það getur verið sko ef það kemur ekki svona Zoom logoið eða svona blátt að þá er það stillingaratriði, en ég er með að það eigi að vera svo sagt í settings í Zoom að það sem ég er að bóka henni gegn eigi að vera með HTML, en það getur verið einhver tilfellum að sé bara texti. Þannig að allavega þeir sem að ég sendi þetta fundabóð til að þeir fá hérna vefslóðuna eða fundareiðkennið og notaðu hann einhver Zoom-forritið eða Vavra til að komast inn á fundin. Og hérna setjum ég til hver á fá fundabóðið. Það eru fjórir aðilar og það er klukkan 5 í dag. Má ekki gleyma því að setja réttan tíma. Milli 5 og 6. Mánudaginn 33. Já, og svo setjum ég hvað bara fundarefnið og smelli á send. Hann leit mig vita því að ég var að bóka þennan í fortíðinni, þetta átti að vera 31. Það var ekki slemt að vera ámyndur það og ýti aftur á send. Og láttum við að sjá. Og þá kemur hann hérna þessi fundur, hann er kominn hérna inn í dagbókina minna.